di hita saluhutna. Santabi bolon di loloan na pinarsangapan, loloan saur matua, i ma marhitehon partua ni ina hinaholongan nami on, nantulang nami na burju on. Parjolo sahali hudok hami mauliate tu hamu tulang nami. Tangkas hutangi hami nangkining hamu tulang nami. Sada rohamuna paborhathon nantulang nami on. Tangkas do i hutangi sian pinompar ni Daompung Raja Siangkangan, sahat pinompar ni Ompung Siampudan, sahat ma muse pinompar ni Daompung na sian Huta Namora, saluhutna angka tulang nami. Las sada hubege hami dohot tulang nami sian pinompar ni Raja Simbolon, i ma sian pinompar ni ompunta Suri Raja. Sada do hape da tulang i, di pinompar ni ompunta Suri Raja dohot pinompar ni ompunta Maratua Raja. Na pasahathon tangiang dompak Amanta Debata, asa saut sinangkap ni roha tarlumobi nantulang nami on. Tumibu sahat tu Tuhan na tinodona, jala siparjambar nantulang nami on di ngolu na saleleng-lelengna. Rohangku boi songon i marsangap dainang on di ujung ni ngoluna, na pasalpuhon ari-ari ni ngoluna di portibi on, naeng borhat ibana tu hasonangan na manongtong. Alai hubereng di sada ni rohamuna angka da tulang, ndang tardokkon hami manang na songon dia, jala ndang huboto hami mandok manang na songon dia. Tarida ma tutu tampakna tajom laring ni tahi gogona. Di bagasan tingki on ma hubereng hami sada ni rohamuna angka da tulang, anggiat boi nian pangihuton nami angka borumuna tu ari na mangihut. Ni rohamuna pataridahon sada ni rohamuna pasahathon tangiang dompak Amanta Debata. Tung holan hata mauliate ma hupasahat hami amang di angka saluhutna pangidoan ni rohanta, anggiat tongtong dipasaut Debata i saluhutna. Tung songon i pe otik na boi hata hupasahat hami saluhutna angka damang dainang nang situan na torop, las ma rohamuna sian hami pargellengon ni dainang on. Jadi suang songon i ma nang di hita saluhutna. Tangkas do huboto hami di ruhut ni habatahonta na mangulahon ruhut hita na so boi mangalosi sian angka paruhuman. Ala marhite uning-uningan na pita, uning-uningan na tio do pasahathon pangidoan tu Amanta Debata. Asa anggiat martinangi marbinege Amanta Debata di holso ni rohanami tarlumobi holso ni dainang on. Jala tangkas do ditonahon dainang, dihatahon dainang tu ahu, asa siganda sigandua inna di pusuk ni singgolom, asa na sada gabe dua, na tolu gabe 76. Songon i nang di angka paribanku, asa dapot sinangkapan ni rohana, asa anggiat dipasupasu Debata marurat tu toru marbulung tu ginjang mangerbang tu siamun siambirang, asa sahat saluhutna angka sinangkapan ni rohana, maria ia di pamatang, maria ia nang di tondi. Marhitehon i asa anggiat di angka pangidoan ni tarlumobi anggingku paribanku, asa hatop tubuan lala tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Dipasupasu Debata dipaninggalhon ni dainang on nantulang on, hatop tubuan anak, hatop tubuan toru, gabe dongan nami ma i saluhutna saur matua. Marhitehon i di adopan ni dainang on mangido amang nantulangku marhite sahalak, asa pasahat tu Amanta Debata di angka pangidoan nami, asa pasahat tu Debata di angka tangiang tarlumobi nang tubu ma on pariban nami on. Boi hami marlas ni roha maria ia di bagasan ho. Tangkas do i huboto nantulang di saluhutna holso ni roham, di saluhutna na ponjot di roham. Alai saonari jonok ma ahu tu hamu asa pasahat ma nantulang tangiang nami i. Marhite di hamu pande nami, tangkas huboto hami hamu do parhitean di hami pasahat alualu nang tangiang nami. Naeng mangido hami sian Amanta Debata di angka tangiang nang pasupasu marhite elek nami tu Debata, asa ampe pasupasu na sian Debata marhitehon parmonding ni dainang on. Nang ampe pasupasu dipasahat dainang on marhite tangiang na dompak Amanta Debata. Baen amang di hami gondang elek-elek hasahatan ni pasupasu sian Amanta Debata tu saluhutna pinompar ni dainang on tarlumobi angka paribanhon. Baen amang.